Helo, ni yw Cenydd a Naomi a fi o'n i'n rhan o gynllun Menter Moch Cymru gyda'r rhan ifanc yn ystod y flwyddyn gyntaf nôl yn 2000... 17 fi'n credu. 17. A wel, ni heb edrych nôl, ond mae wythnos hon yn wythnos eitha cyffroes i ni, achos dydd Merched eitha cafodd mod ein hwch ni, fan hyn. Gath hi dorred o foch bach. Y moch cyntaf. Mae nhw'n swnllid iawn. Y moch cyntaf i ni lwyddo i fagu ar y ffarm. Geithon ni mod haf llynau a ddath i ato ni gyda 13 o foch bach. Ond tro ma, i ni wedi cael y badd ato ni i'r ffarm a mae wedi llwyddo i gael torred. Tro'r yn rhan o gynllun Mudiad y Ffermwyr Ifanc gyda Menter Moch, o'n i'n cael dysgu lot amdano'r gofyniadau sydd i gael wrth cadw cenfaint o foch. Yn gyntaf, cawson ni 5 porcyll yr un, gath mewn i 5 mochyn di mawr a ges i 5 mochyn Cymreig, a ers hynny wedyn ni wedi dysgu sut i cadw cenfaint o foch, a erbyn hyn ni wedi penderfynu cadw moch Cymreig, ynddo ni? Odyn, wnaethon ni i ryw fath o gyfaddawd. O'n i'n magu moch y dion mas tu fas gytre gyda fi ar y tyddyn. Mas yn rhywbeth o goetir allt math o beth. Oedd Cenydd yn cadw i foch Cymreig mewn tu fewn, ond nid wedi gyfaddawd nawr. Pan fydd y moch bach hyn nawr yn cael ei tynnu wrth i mam, bydden nhw'n cael lan i parc i ni'n barod wedi ffenso ardal bach bant iddyn nhw. Bydden nhw'n cael ei magu mas tu fas, ond mae Cenydd wedi cael ei ffordd gyda'r bryd. Mae fe'n tip o beth, achos o amser y flwyddyn newi, mae nawr, cyntaf o Ebrill yw heddi, ffwl Ebrill, ei. Ond achos bydde tywydd wedi bod yn eitha o'r pan gathau ni geni, penderfynwn ni gadw'r hwch mewn tu fewn o achos hynny, o achos gallai tywydd wedi troi i fod yn eitha fawr. Mae yna lamp infrared i gael yn y cornel fyna hefyd i roi digon o res i'r moch bach. Ond fel nath mewn mi sôn, fi'n credu y teip o system sy'n siwto ni ore yw system tu allan. Dwi ddim yn mynd â lot o le mas o'r ca, dwi ddim yn ca mwyaf cynhyrchiol allan o'r daear ni'n defnyddio pori gwerthagodro. Felly ni jyst yn gallu defnyddio cornel ca. Ni'n rhoi shed bach fel un o'r pig arcs mas yn gornel y ca, a allan fyny ni'n trial magu'r moch yma yn y ffordd mwyaf mwyaf cynhyrchiol posib a'r ffordd mwyaf cynhaliol posib i siwto'r Llywyn Cymru. Mae hwn, ti'n bach o learning curve i ni. I ni ddim yn arbenigwyr, i ni ddim yn bobl moch to, ond i ni'n dysgu lot yn barn yr wythnos gyntaf yma. Byddwn ni bendant yn rhoi lamp infrared lan yng nghynt tro nesaf, dwi'n credu. Ond ni'n lwcus, mae mod wedi dod â tair torred o foch bach yn y gorffennol. Felly mae hi'n hen law. A dwi'n credu mae jyst gadael llonydd i mod i gael wneud i ffeth hi hunan. Felly mae'n beth yw'r peth gorau i wneud. Mae'n weld eitha cyffyrddus a eitha cysurus. I ni'n bwydo hi a sawnuts sy'n llawn egni, a wedyn mae'n cael bach o lath hefyd sy'n sbar o'r ffarm. Mae hi eitha'n joio yna, ond maen nhw mor cute. Yn gyffredinol, mae yna 2 fath o system gallech chi fod yn cadw chwch ynddo pan mae'n dod â moch bach. Gallai fod yn system mwy naturiol fel sydd gyda ni fan hyn, naill mas mewn arc mochyn, neu mewn tu fewn gyda gwellt o dan nhw. Digon o well i gan nhw'n gynnes, ond dim gormod o well chwaith. Neu gallen nhw fod yn dod mewn beth nhw'n galw farrowing crates, sef fel y cratyn sydd yn mynd o gwmpas yr hwch, ac sydd yn lleihau'r tebygolrwydd i fod i'n mynd i rowlio ar ben y moch bach. Ac os fel chi'n gallu dychmygu, mae yna hwch fawr yn hyn sy'n pwyso gar amla bell dros 200 kg. Yn amlwg mae hi'n mynd i allu achosi niwed mawr i'r moch bach sydd yn gorwedd i tanu. A dyw'r chychod mae ddim y pethau gorau pan maen nhw'n dod at spatial awareness wedwn ni. Felly ni ddim yn mynd am y system hyn. System falle bydd y rhain dweud mwy naturiol o ran mae'r hwch yn gallu symud o gwmpas tipyn mwy na beth byddai mewn farrowing crate. Yn anffodus mae hwnna'n golygu bod wedi rowlio ar ben ambell un o'i moch bach a'i lladd nhw yn ystod y cyfnod cynnar ar ôl iddi ddod ar moch. Ond eto i gyd, mae'n teip o system sy'n rhoi mwy o ryddid i ni'n teimlo i'r hwch, ac ar y cyfan i siwto'r teip o system sydd gennym ni yma, mae'n siwto ni tipyn gwell. Mae'r moch bach wedi cael ei llath nawr wrth mod, a maen nhw'n cwtio lan yn glid o dan y lamp.
maen nhw wedi tyfu llwyth, a maen nhw wedi dod lot fwy bywiog yn ystod yr wythnos o'ch ddiwetha yma. Maen nhw'n dechrau mynd bach yn ddoniol nawr. Maen nhw'n edrych mlaen cael rhannu i siwrne nhw gyda chi yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Ond mi'n credu mae'r neges wrthon ni a mod bydde o ran menter Moch Cymru a'r cynllun gyda'r ffermwyr ifanc, ewch amdani, ymgeisiwch, does dim angen bod chi unrhyw brofiad, jyst bod chi ddileit a bod chi chwant dysgu, achos ni wedi dysgu llwyth a ni'n cael gymaint o bleser math o'r moch bachyn a'r moch mowr. A maen nhw wir yn greaduried sobor o ddiddorol, a ni wedi dysgu llwyth yn dyn ni Canydd. Os dim byd ych chi golli, achos mae fe'n teip o gysadleuaeth, chi'n cael 5 porgyll bach allan onno sydd werth tipyn yn ariannol yn lle cyntaf, a mae'r gefnogaeth a'r holl rwydwaith i chi'n rhan ohono wrth fod yn un o bobl sy'n cyrraedd y rownd derfynol o ran cynllun Menter Moch Cymru, ac erbyn hyn wrth gwrs y profiad o cael ddangos eich moch yn y ffair eiaf, sydd yn brofiad ychwanegol ar gyfer yr ymgeiswyr eleni eto. Felly, ewch amdani a welwn i chi cyn bo hir to pan bydd y moch bach hyn wedi tyfu. Ond am nawr, maen nhw'n mynd i gael nap fach fi'n credu.